الجزء الأخير اللي هو ال urinary system. Urinary system، ال kidney purify blood، راح تفلتر لي الدم. ال ureter الحالب drain urine from ال kidney to bladder. ال urinary bladder المثانة البولية store urine. Urethra الإحليل drain urine from the bladder to the outside of the body. هنا شكل ال kidney، ال ureter، ال bladder، بعدين عندنا ال urethra inside the genital organ، داخل الأعضاء التناسلية بال male، بينما بال female يكون beside، وبالتالي انه يفتح بال vagina. Kidney major excretory organ، remove toxin، metabolic waste، excess H2O and ion، urea، uric acid and creatinine، regulated volume and make up of blood، maintains balance between the salt and the water وال acid and the base، الحامضة والحامضية والقاعدية. ال ureter cylinder tube transported urine، run from the kidney to the bladder. Retroperitoneal continuous of renal pelvis، enter bladder at the oblique angle to the prevented back flow of the urine، قصده increased pressures in the bladder، close the distal end of the ureter. The bladder muscular sac store and expel urine، يعني تخزن وتطرح ال urine. Location مالتها on the pelvic floor، posterior بال pubic symphysis، anterior بال male بال rectum، بال female بال vagina and the uterus، collapses and expanded، fall into the abdominal cavity، empty، stay in the pelvic cavity. Supply by a branch of the internal iliac arteries and the veins. هاي مهمة ال supply، انتبهوا عليها، اجيب لكم اياها بالامتحان. Innervated أو branch of the hypogastric plexus. بالنسبة لل nerve supply، هاي ال nerve supply مالت من؟ مال ال urinary، بينما ال blood supply اللي راح اجيب لكم اياها بالامتحان اللي هي هاي، انتبهوا عليها. Okay، هاي كل ما يخص محاضرتكم بال abdominal cavity. That's enough.